arbed ynni yn y cartre, a ni'n mynd i drio gwneud hynny heddi trwy goginio bethau'n araf. Wedyn, y slow cooker neu'r popdi pwyll sydd dyn ni heddi. Dwi'n licio hwnna, licio beth ti'n neud fanna. Pwyll. Popdi pwyll. O, mae'n ffordd economaidd iawn o goginio, plwg chydig bach o drydan yn sy'n eisiau. Ond mae hefyd yr adeg ma'r flwyddyn, mae'n ffordd hamddenol, cysurus, ffordd o goginio. Felly, mae eisiau bach amser. Ond ni'n mynd i weid, fi wedi trio hyn, a fi ddim digon trefnus ma'n llaw. Mae angen cynllunio, oherwydd mae hwn yn ffordd hir o goginio. Chi'n rhoi'r bwyd i goginio yn araf. Mae fel cael par arall o ddwylo yn y gegin mewn ffordd. Mae'r bwyd yn ffrwtian, yn hamddenol, am nhw 4, 5, 6, 7, 8 awr weithiau. Felly mae eisiau cynllunio, meddwl mlaen am y math o bethau i chi'n mynd i goginio. Ond mae hefyd yn ffordd economaidd o goginio, oherwydd bod chi'n defnyddio toriadau rhatach o gig enghraifft. Felly, os ych chi moyn prynu pethau gwydn fel y shin of beef neu ysgwydd cigon, ysgwydd porc, mae angen lot o amser i rhaid i goginio. Felly mae hwn yn berffaith ar gyfer ei wneud e. A sy'n rhaid i chi gynnu'r ffwrn yn bwrpasol ar gyfer gwneud hynny. Felly chi jyst ni blwgo fe mewn a mae'n neud y gwaith i gyd. Maen nhw'n gallu bod yn rhad i brynu hefyd yn dyrun, Rhain? Ofnadw o rhad, hynny yw mae rhai cyn lledig 20 pint. Dibynnu ar y maint, wrth gwrs. Nes i brynu un ferch i fynd i'r coleg, felly i fyfyrwyr, oedd e'n ffordd arbennig oherwydd hyd o bo chi ar ben eich hunan, mae'n ffordd o goginio batch. Felly os chi'n gwneud cnwd mowr o fwyd, chi wedi ni rannu rhoi yn y freezer. Felly, nid yn unig os chi'n byw ar ben eich hunan, os ydych chi deulu mawr, mae'n berffaith i bob. A mae i'r dim hefyd, os ti rhywun yn gweithio, os ti'n gallu rhoi e mewn yn y bore, a pan ti'n dod nôl y gwaith yn y nos, mae ti bryd yn barod. Yn hollol. Sym eisiau meddwl wedyn. A mae hyd o'n well hefyd, mae fel crochan ti fewn i gynhwysydd, felly allwch chi fynd fe'n syth i'r ford, felly mae fel crochan pert. I roi yng nghanol y bwrdd? So ddim yn mynd o sosban i ganol y ffordd. I fynd o hwn, a mae dal yn edrych yn digon dyniadol i roi ar ganol y bwrdd. Reit, mae wedi gwbl o syniadau i ni nawr te. Oes. Wel, o'n i sôn am doriadau gwydn o gig, ydy mae'n gret ar gyfer gwneud rheini, ond hefyd, os chi moyn gwneud rhywbeth ffowlyn y giwiar cyfan, ych chi'n llythrenol yn prynu'r ciwiar, rhoi mewn yn y popdi pwyll, dŵr ar ei bennau, ac yna chi roi blas i'r dŵr. Dim ni pa fath o flas ych chi'n licio. Chi'n sôn fan hyn am wneud rhywbeth o gawl neu rhywbeth o swp i fynd gyda'r ffowlyn. Felly, os chi'n licio pethau traddodiadol, wynwnsyn, swedsen, ceninen, persli a math na o bethau, rhowch hwnna mewn. Ond wedi wneud rhywbeth bach yn wahanol fan hyn, wedi ychwanegu pethau eraill fwy persawrus i roi blas i'r dŵr ac i'r ffowlyn. Felly wedi rhoi wynwnsyn, ond hefyd pethau fel sinsir sy'n cynhesu, garlleg, chilis gallwch chi roi, lime, coriander. A sy'n eisiau chi ddefnyddio'r dail y coriander, defnyddiwch y coesau a defnyddiwch y coriander y dail at rhywbeth arall. Felly, bydwch yn gwastraffu'r coesau. Felly mae'n ffordd hefyd o arbed gwastraff yn y gegin. Gydawch hwnna i fyd ferwi am rhyw 5-6 awr. A wedyn, mae ydych chi ffowlyn ar gyfer gwneud y swp, felly rhowch noodles mewn gyda'r dŵr, a wedyn wrth fel spinach, sbigoglis, beth bynnag. A wedyn mae ydych chi hanner ffowlyn ar ôl i wneud pethau, brechdanau, bocsys cino. A mae'n moist iawn, hynny mae'n ffordd llaeth o goginio. Mae eisiau hylif, neu un peth sydd ddim bwysig, chi'n sôn am reseitiau sy'n llond hylif. Nawr, ni'n meddwl mlaen sy'n Dolig nawr, ni'n cael gweud hynny yn dwy. Pa mlaen? Cer amdani. A ti'n mynd i licio hwn? Coca-Cola. Wrth y modd efo Coca-Cola. Felly, beth sydd dani yw darn o gamen, yn dibynnu unwaith eto ar maint y teulu neu pwy sy'n dod am fwyd. Hwna mae mewn yn y popdi pwyll ac ar ei bennau 2 litr o cola sydd â siwgr, dim yr un sydd heb siwgr. So full fat, da ni sôn. Full fat, ie, yr un sydd â siwgr yn fe. Nawr, mae hwn yn gweithio oherwydd mae'r siwgr yn rhoi blas i'r cig, mae efo'n ei garmaleiddio fe, ond os chi'n gwynto cola, mae dy fe rhyw arogl speislyd. Felly, sy'n eisiau chi brynu speis ar wahân, eich cinnamon neu dim byd arall, mae hwn yn gwneud y tro'n iawn. Os chi moyn ychwanegu rhywbeth wynwnsyn, llawryf, bach o seleri, bach o foron, gallwch chi wneud hynny fyd mwyn rhoi mwy o flas, ond i bob pwrpas dyna ni. A ar ôl 5-6 awr, byddwch chi hwn yn barod, a wedyn chi rhoi glaze ar ei bennau mewn y ffwrn am hwn yn barod. Pwy sy'n meddwl?
Ie, a fi di trio hwnna, mae hwnna'n Mae e'n neis. lyfli. Ydi. Odi, Ddim yn yr slow cooker, ond fi di trio fe, a mae e'n neis. Odi, mae'n lyflu. Reit, Draw wedyn rhywbeth i lyseiwyr, a hefyd rhywbeth os chi moyn falle un diwrnod heb gig yn ystod yr wythnos, o'ch chwilio am rhywbeth sy'n mynd i taro deuddeg gyda pawb yn y teulu. A mae butternut squashes neu'r pwmpenni dal yn ei tymor ar hyn o bryd. Newch y mwy ohonyn nhw, mae'n ddigon rhad i'w prynu. Ciwbio hwnna, tin o tomatos sydd yn un y cwpwr stor, tin o ffa, beth bynnag sydd dychu, ffa di, ffa kidney, neu hyd yn oed chickpeas, mewn yn hwnna fyd, a wedyn space rhywbeth fel, os ydych chi chili, powdr chili, neu os ydych chi rhywbeth fel paprika, hwnna mewn yn dy fe, a mae hwnna, os ydych chi goginio hwnna am rhyw deurawr, bydd hwnna'n barod. Mae'n gret os ydych chi'n neud lot ohono fe, unwaith eto gallwch chi roi e mewn yn y freezer neu'n barod ar gyfer bocsys cyn y diwrnod wedyn ni, neu ar gyfer prydau bwyd. Hwn yn mynd yn dda iawn gyda pethau fel reis, pasta hyd yn oed os chi moyn, neu'r tortillas os chi moyn rhywbeth fwy sy'n pelio. Ie. Pethau melys wedyn, draw at bethau diodydd, ni bron o bod wedi cyrraedd cyfnod y myldwain a diodydd cynnes. Felly, beth sydd dyn ni fan hyn yw seidir cynnes. So, seidir gyda fale, pren cinnamon. A beth sy'n gret am y slow cooker pan mae chi'n gwneud y myldwain neu'r diodydd cynnes yw bod e'n cadw'n gynnes trwy amser ych chi yn a'ch gwestai yna. Felly, sy'n eisiau chi gadw yn ôl at y ffwrn i ail gynesu. Mae fe na. Mae'n cadw'n gynnes. Mae'n barod. Fantastic. Ac yn sydyn iawn os wneud i'r pes, mae'r hyn yn neud yn gret. A beth wedi wneud, wedi te i fynd ar ben y pes yn lle wneud dŵr a siwgr. Felly, oedd pe bynnag sydd â chi, tea bags, Earl Grey, Ti'n rhoi tea bags mewn? Mewn ynddo fe. O, reit. A wedyn, chi'n rhoi mewn, a hwnna sy'n rhoi blas i'r pes. A mae hwnna'n rhoi blas bach gwahanol. Pe bynnag y tea bag sydd â chi yn tŷ. Dim y rai cyffredin, ond rhoi bach gwahanol. Ie. Neu rhoi bach gwahanol. Syniad y da. Syniad lyflu fan'na. Licio Diolch yn fawr i ti. Diolch, Alison. Diolch yn fawr iawn. Ie.